Assalamu alaikum dostlar, biz yine Katex pazara geldik. Katex pazardan kiyimler hem de optim produktu pazarlardan çürüyoruz. Birinci ücrette sürdüğü magazinden kiyimler çürüyoruz. Arzan kiyimler kayıcırdı var, skitke uvatkan kiyimler kayıcırdı var, soları çürüyoruz kiyinden. Budan kiyin yeni bir video kılamız. Kartonşku piyası optim Sena'dan Kamaz ben kilit durgan yerden o yerden bir adlenli video kılamız budan böyle. Bizim kanalda yeni kuru batan klas metleri olsa kanalga bir dana like basıp ağza bulmağalı kanalga ağza bulup betedi unutmayısın. Onu da çürüp kettik. Сапалы пахта майы күйдірілген болады. Сапалы пахта майы иіссіз болады. Сапалы пахта майы тынық болады. Сапалы пахта майы дәрітал болады. На 163 мен 164 екеуі қосылып тұрған екен. Ассаламу алейкум. Так. Бізде қазір арзан скидка болып отқан киімдер қайсылар? Ұстап көрсете бер, киімдер төлеп келе жатқан. 50 мыңнан 59 мыңнан скидкалар болады. Бұлар неше мыңнан сатылған киімдер негізі? 120 мың, 140 мыңнан сатылған киімдер достар, қазіргі уақытта 59 мың, 50 мыңнан скидка бағада аласыз. Қазіргі сенасы 100 мыңнан негізінде 160-тан сатылды бұлар, өзіңіз 100 мыңнан азырық сенасы. Азырық сенасы 100 мыңнан. Бұны қандай фирмалар? Дота. Шақсы фирма Дота деген. Дота деген, е? Шықты жақсы болады сен. Даларам сондай. Даларам сондай деген, е? Азырық сенасы 100 мың сонда егізі 160-тан. Сонда шалбарлардың скидка болып отқанлары қайсысы мысалы? Оларда скидка болып отқаны. Мыналардың астында бұлар қаншадан? Бұлар 220 мыңнан 200-ден сатылды. Қазір деңгейде 160-170 теңге. 160-170 теңге. Бұл качественный нелер, иә бәрі? Турецкий киімдер ме? Основной бұл жерде? Пекин турецкий. Пекин мен турецкий. Өзбекстанский жоқ қой, иә? Бар енді, бар болды. 15-20% бар. Аха. Бұл турецкий мен пекин. 80-85% пекин менен турецкий. Аяқ киімдердің қайсысы мысалы скидкіде арзанлау? Аяқ киімдер енді 90 мыңнан алады, 80 мыңнан мындай бар, сол әрқилы. Бір 20 мыңдан бар әрқилы мысалы. Бір 20 мыңдан бар, иә? Нешінші бөтек? 174. 174 пе? 174-ші бутик. Так, достар, бұл жерде де костюм шалбарларымыз, кәнде аяқ киімдеріміз сатылады екен. Бұл жерде де кішігірім реклама қыламыз. Турецкий, асламнай турецкий екен бұл жердегі киімдері. Совместный фирмалар ғой. Совместный фирмалар. Түркиядағы затларымыз бар, Қытайдың затларымыз бар, Өзбекстанда істеп шығарылған затларымыз бар. Енді бұл өзбекстанский затлардан басы, өзбекстанский қайсысы бұл арзанлары? Мысалы, костюм шалбарларымыз өзбекстанский, материалдары сырттікі, өздеріміз Өзбекстанда істеп шығарылған. Качество олар нелер бар, жақсы. Қызарып, ағарып кетпейді. Бұлар қаншадан сен алады? Так, бағалары бұлардың 450 мың, 500 мың, 550 мың, 600 мың, 650 мың, әртүрлі. Әртүрлі. Ауа, келісім болады. Турецкийлері қайсысы сонда? Мынау совместный ғой, ауа, бұлар қоспа, ауа, совместныйлар бұлар. Турецкий деп жазылып тұрған екен да, мадин түрк. Ауа. Фасоны турецкий фасон да. Түсінікті, түсінікті. Так, турецкий футболкаларымыз бар, шалбарларымыз бар. Мыналар ма? Ауа. Бұлар қаншадан екен? Так, турецкий футболкаларымыз 220 мың сом, 250 мың сом, 280 мың сомнан. 280 мың. Келісім бар олардан. Так, енді бұл жерде ең қымбат костюм шалбарлар қандай костюм шалбарлардан бар? Так, ең тәуір дегенім де мына үстіндегілер. Мыналар ма? Солар ең тәуірлері. Бағалары 750 мың сом, 800 мың сом, 850 мың сом, 900 мың, 950 мың сом. Әртүрлі келісім бар олардан. Келісім бар, иә? Шалбарлардан? Өзбекстанның шалбарлары.
бақалары 150 мың сом, 160 мың, 170 мың, 180 мың сомнан. Так, мыналар Қытай, Өзбекстан, Түркия шалбарларымыз. Өзбекстан скейларымыз 150 мың сом, 140 мың сом. Қытайларымыз 200 мыңнан бастап 250 мың сом аралығы. Турецкиларымыз 270 мың сомнан бастап 350 мың сомға дейін барады. 350 мың сом. Көліктер қаншадан екен? Так, көліктеріміз Өзбекстан, Қытай бар. 100 мың сом, 110 мың, 120 мың, 140 мың, 150 мың, 180 мың көліктеріміз бар. Аяқ киімдер не? Так, аяқ киімдеріміз 200 мыңнан бастап 350 мың сом аралығында. 200 мың сомнан басталады. Ага, 350 мың. 350 мың ғой. Одан жоғары емес қой? Яғни одан жоғары емес. Одан жоғары емес. Норман. Мына галстук не? Так, галстуктеріміз 35 мың сом. 35 мың сом. Бұл разница жоқ, бәрі бірдей. Яғни бәрі бірдей ғой. Бірдей. Рахмет. Саламат бол. Болады, түсірдеміз. Сапалы пақта майы күйдірілген болады. Сапалы пақта майы иіссіз болады. Сапалы пақта майы тынық болады. Сапалы пақта майы дәрідал болады. Біздердің шашымыз не оқыдық? Сауалды. Достар, 171-ші магазинде детский киімдер сатылады екен. Бұл жерде реклама қылып кетуге өзім қарар қылдым. Неге дегенде кішкентай балаларымызға киімдердің түр-түрі бар екен, әртүрлі виверларымыз бар. Сол жерден келіп алсаңыз болады. 171-ші магазин Катекс базарының ішінде. Апа, бір шеттен сеналарын айтып жіберсеңіз. Мына подростковый қыздарымызға да 60 мыңнан береміз. Мыналар пар мен шортигімен бірге 130 мыңнан болады. Бұлар 85 мыңнан болады. Мыналар 65 мыңнан береміз. Мыналар 90 мыңға. Мына подростковый қыздарымызға болады. Бұл нешінші класс? Бұл 17-18 жасқа шейін келе береді да. 8-9 жастан бастап сол неге. Бола береді. Не, стандартный. Стандарт емес та, қадымға кете береді. Мыналарға 110 мыңнан береміз двойкаларымыз асты үстіменен. Мыналарға 180 мыңнан береміз асты үстіменен. Мына кофталардың барлығы мыналар 75 мыңнан болады, мынаны қайғалы екеніміз 90 мыңнан жоғарыдағы қыздарымызға. Мынандай двойкаларымыз бар 100 мыңнан береміз әке. Мынандай рубашкаларымыз бар 70 мыңнан. Мынандай рубашкаларымыз бар 65 мыңнан береміз. 65 мың. Түрецкий ғой бұл. Қытай вариантлар. Қытай варианты. 1-ші класстан бастап 5-ші класқа. Материал жақсы екен бірақ. Размерлері. Мына подростковый размер, бұлар 80 мыңнан береміз. Енді біздің орайлық базарда сатып тұрған неден екеуінің қандай разницасы бар кешірмені? Енді бізде де бірталай разница бар, бірақ арзан сатамыз да. Арзан болады. Енді аренда арзан бізде де, соның үшін сеналардан арзан сенал алып қойдық. Енді достар, көпшілік бұл жерде жауылып қалды деп ойлайтындар бар да, бұл жер жауылған жоқ, сол жерде елеге дейін осындай бутиктер ашық тұрыпты. Бұл қала күнінен басқа күндері сауда істеріне береді ғой. Әр күні, бірінші күннен бастап қала күні. Не, бірінші күннен қала күнге дейін. 9-дан 7-ге дейін, 9-дан 7-ге дейін аралықта келіп, сол жерден киімдерді алсаңыз болады. Тек қана бұл жерде киім емес, неағында. Детский киімдер бар. Детский киімдер, басқа да. Бұл жер бұл базарға келсеңіз, әр түрлі киімдер бар. Көре бересіз. Мына жердегілерден бір сеналарын қосымша алып айтып кете беремін. Мына нелеріміз бар да, бірінші қыздарымызға 50 мыңнан береміз болады. Мыналарды 25 мыңнан беріп жатырмыз мінекей қыздарымызға. Мыналар 55 мыңнан болады. Мыналар 140 мыңнан болады. 100 мыңнан, 80 мыңнан. Мыналар 65 мыңнан беріледі да. Мыналар неше жас бала бар? Ол 5 жастан басталып 1-ші класқа шығып келеді размері. Олар 85 мыңнан береміз. Мыналар не? Мына бір жасларға келеді, бұлар 90 мыңнан беріп жатырмыз. Мына артындағы нелер бар да, мыналарды 75 мыңнан береміз. Мыналар мощный екен иә? Бәрі Қытай фабричный нелер. Бір 7 айлық, 8 айлыққа болатындар бар. Оларға да бар. Оларға мынадай шортигімен әкеліп қойыппыз, 45 мыңнан береміз. Ұл бала, қыз бала, жасеткалары. Мынандай болып кете береді. Бұлар қаншадан? 45 мыңнан береміз. 45 мыңнан болатын жер, иә? Шортигі да бар. Шортигі. Материалы жақсы. Мынау цветтері бар. Мынандай лосина қиылары бар. Кейін мынандай не двойкаларымыз балаларға ендігіден бұлар шортигімен бірге лагерге үйге кие береді да. Бұлар 130 мыңнан береміз мыналар. 130 мыңнан, иә? Шортигі. Материалдары жақсы екен. Жақсы. Зор. Мына әртүрлі вивер бар екен. Мына футболкаларымыздан бар не еді? Мінекей. На футболкалар 65 мыңнан деп болады. Расцветка көп. Китай ғой бұлар.
мынау Китай эмес, мынау бирок Өзбекстан барат, экспорт барат булар. Аа, качество эмнеси жакшы, качеството жакшы. Мынау эмне кандай? Улам жакшы материал, улам 130-дан беребиз. Сорып алам шортек менен бирге. Качествосуна гарантия. Мына мужской же, женский ма? Мужской. Мына как кыз балаларыбыз үчүн биринчи мына нелерим бар, мына паниклерим бар, кофталар бар. 25 мох мындай негыларым бар. Мындай варшопкаларым сам бар да, 25 мох, 35 мох размерине карап. Шортек мына 40 мыңнан бар, налар бар, 50 мыңнан ичинде кофтасы шортек эмеси мына. Комплект алам. Эле көп. Мына мына нелердин баарын 50 мыңнан берип атабыз. Мына Кытай барат да биз. Надо шалбарларыбыз ба 75 мыңнан берилет. Женская ой. Женская кызларга. Мыналарыбыз 130 мыңнан карго деген азыркы кызларга кийип аткан жакшы көрөтүн нерсе. 130-дан болот. Мына ортосунда сонда миу-миу деген азыр үстүнө кофталар менен булара 130-дан беребиз. 130-дан э? Зор экен бирок. Кофталары 85, 80, 75 ар түрлүү кофталар. Размерине карап. Рахмет. Сау саламат болуңуз. Жумуштарыңызга табыш бар. Жакшы, рахмет. Сиздерим сау болуң. Болду го. Достор, бир кызык жери Кожоэл шашлык. Кайерде болсо да Кожоэл шашлык камай деген ал. Сол Кожоэл шашлык бар экен бул жерде.